Ya sada teman yang gurit dan dua kotor masih di channelnya Mr. Dollar Lemusi Ardi Akibo Akia saja samulo lagu pantokan dai saja samulo lagu pantokan salah bakudo ya sayang kasih layang rupanya bakudo juo sapolo banaka bakudo elok di ruang batang apa diusah ditimbo-timbo lai jiko ditimbo hiko bibi usah masukkan dalam peti letakkan jauh ke belakang dagang nasurui kahino yo ya panjang yo lah masuk TV adalah ya saja samulo laku katokan sayang saja samulo laku katokan salah baduo ya sayang tampe sayang rupanya baduo juo sapolo banaka baduo elok di ruang badan kami sapolo banaka di ruang bangsa di cito-cito lai jiko di cito hiko bibi ya usah masukkan dalam hati letakkan jauh ke belakang badan bojuo nang sansaro bawai
Taraso manusia dalam dado, mungkin dia di alas sudah dia mau makin mendalam. Kadondo tapi diri badoso, dialah siapa di babanya Tuhan naninda cio-cio di. Kilo maro ada curang gulung, kilo maro ada curang. Lupa ke dia Allah Tuhanku nan kuasa saja diriku tak karo saja ku cuba main jodoh lupa sembahyang lain mengaji jauh sekali kat surau ambo hatikan bukan tujuh tagalan sembahyang jangan amalan kata baca lupa mujuan sembahyang adia tuarang kabai itu di Asik. Ahe. Taganang ay dia te tudong sayang taganang ay Asik, asik. dia te tudong nolak kemano ya sayang aku bandakan ke sawah di baja urang ke halaman di pija urang karimbo di tabeh urang ke pancuran elasa eloknya nang kok bulia aku bawa mandi mangkola sonang kiro-kiro di harum abang kabai itu sayang Asik. Agia Rumah sakit Padang Malang saya, rumah sakit iyalah Padang Malang, orang bau beng ya saya. Tua muda Gunung Gadang, Gunung Sati ditatanya, Gunung Pasaman ini akan taya bangi, ini akan sasajo tiagan apa badena.